Yaitunyo benteng bagi umat Islam itu ado tigo perkara. Nan benteng ko adalah pertahanan. Maambiak kito dari musuah. Baik musuah itu nyo berupa manusia, apalagi musuah itu datang dari makhluk yang lain. Jin barangkali, setan barangkali, karena itu musuh yang sangat kuat yang akan malawan awak. Kok lai benteng nan tigo tu awak tagakan, insya Allah musuah ndak akan talok marabahan awak doh. Iyo ndak? Iyo, Bu? Atau yang pertama benteng awak umat Islam ko, yaitunyo masjid. Masjid artinya adalah tempat, lagi kito anak-anak pesantren, awak di pesantren ko adalah menciptakan suasana yang sempurna di dalam pesantren. Karena apa yang kita lakukan di pesantren, maka itu yang akan lahir setelah kita keluar pesantren nanti. Kalau awak pamaleh iduik di pesantren, setelah kita pulang ka kampuang halaman awak, maleh juo nan ka timbua. Apabila awak rajin di pesantren, apabila awak pulang ka kampuang halaman awak, rajin juo yang akan munculnyo. Bara banyaknyo anak-anak pesantren ko kadang-kadang, Pak, Bu, maleh bana untuak baibadaik. Nan wajib sajo bakarajo, nan sunaik indak taico. Padohal ilmu tu mangkonyo bisa kekal dan abadi di awak adalah banyaknyo kito beribadah. Amalkan. Kalau ambo dulu di pesantren, Bu, ketiko ambo masuk pesantren Darul Ulum Padang Magek, baru masuk ambo ka pesantren, lansuang diagiah dek buya sakali pangamalan. Atu amalannyo, Pak, Bu, satiok sudah sumbayang limo kali, dibaco amalan tu, yaitunyo sambilan kali. Atu, Alam Nasrah sambilan kali satiok sudah sumbayang. Alam nasrah laka sadrak, sampai tamaik. Satiok sudah sumbayang dibaco sambilan kali. Itu lansuang diagiah dek buya sakali kapado anak-anak pesantren yang baru masuk ka pesantren. Ah, tujuannyo tu, ibadah tu adalah untuk menenangkan jiwa awak di pesantren, ibarat ikan masuk ka dalam aia, ibarat jangguik pulang ka daguak. Sanang dek ikan ko dalam aia, jinak ikan ko dalam aia, di pesantren kito ndak lo galau. Sabab di pesantren ko rayuan, cobaan, ujian sangaik barek. Menuntut ilmu pahit, buahnya sangatlah manis. Kalau awak dalam baraja mancari ilmu ko, sangaik barek ujian. Burhanuddin di silau-silau sejarah beliau dah awak. Salamo 27 tahun lamonyo nyo mangaji. Sangaik barek ujian dari Angku Syekh Abdul Rauf. Ibu bapak, salamo 27 tahun lamonyo. Ndak ado baban nan barek nan indak baliau pikua. Ndak ado baban nan ringan nan indak baliau jinjiang. Apapun perintah dari gurunyo, ndak ado nan indaknyo karajoan doh. Sebab nan maikuik suruah Allah, maikuik suruah Nabi dan suruah guru adalah syarat daripado Islam. Manyunjuang titah guru, manyunjuang titah Nabi, manyunjuang titah Allah, itu syarat daripado Islam. Kok iyo awak urang beragama Islam, mangko junjuang tinggilah perintah Allah, junjuang tinggilah perintah Rasul, dan junjuang tinggilah perintah guru. Ah, nan kini kadang-kadang ka guru ko urang kan ndak paralu amek tu. Alah guru, hei. Nyo urang den urang lo. Dulu ndak ado makan karak padonyo lai. Ha, makan karak ni baganek. Di pakaro ilmu di Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim, walillahi junudus samawati wal ard, wa kana Allahu aliman hakima. Liyudkhilal mu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, wa yukaffira anhum sayyi'atihim, wa kana dzalika indallahi fauzan azima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, ya zal jalali wal ikram, la haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Huwallazi yusalli alaikum wal malaikatu liyukhrijakum minaz zulumati ilan nur, wa kana bil mu'minina rahima. Sadaqallahul azim. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Maulana jo Tuanku, suluah bendang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek indak dipanggia namo. Kemudian yang dihormati ibu-ibu bundo kanduang, kemudian para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, anak pesantren, santri dan santriwati yang telah berkecimpung di Pondok Pesantren Tarbiyah Islamiyah untuk mencari keridaan Allah, mencari ilmu nan ka dipakai iduik, nan ka ditompang mati, untuk menyelamatkan dirinyo sendiri, kemudian menyelamatkan urang nan banyak. Kemudian teristimewa yang dihormati, yaitunyo guru kito basamo, pimpinan Pondok Pesantren Tarbiyah Islamiyah Cabang Ringan-Ringan, Nur Yakin, yaitunyo Angku Muncak Mangkuto. Umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, kita dipertemukan kembali oleh Allah dalam rangka maulang-ulang kaji, takalok manjago lupo mangingatkan. Bakato urang Minangkabau, apa kaji dek baulang, pasa jalan dek batampuah. Ibarat mato pisau, kok lai kadok dikilia jo garindang, lai acok pai ka asahan, lamo-lamo ka tajam juo. Namun, awak gigih, yakin dan percaya, apa yang kita tuntut dan kita pelajari, mudah-mudahan yaitunyo bisa mewarnai kehidupan kita, baik di dunia ini, apalagi esok di kampuang akhirat. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat, karena beliaulah yang manyancang latiah, manaruko manarawang, yaitunyo Islam yang kito amalkan ajarannyo pado saat kini, yakninyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan manimbang, jaroloji lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, malanjutkan ceramah guru kito tadi, labiah dahulu ibu-ibu, bapak-bapak, ambo mohon maaf. Seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, maklumlah dek bibia indak bapaga, dek lidah indak batulang. Banyak kecek ado nan sasek, banyak rundiang ado nan sumbiang, banyak kato ado nan lato. Seandainyo terjadi, ibu-ibu, bapak-bapak, salamo ambo duduak di ateh kursi nangko, bakato anak kito tadi atau guru kito tadi, ditakuakan kapalo nan satu, disusun jari nan sapuluah, diujamkan lutuik nan duo, ampun jo rila pamanuhi. Baa dek amak-amak jo apak-apak, lai maoh barang? Lai, alhamdulillah, kalau maoh lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak, ambo manyambuang sajo pangajian atau caramah anak awak tadi atau guru kito tadi. Yo ndak? Jadi kito nak baranjak daripado nan tigo macam tadi tu. Di takana jo awak lai. Eh, Mak, yaitunyo benteng bagi umat Islam itu ado tigo perkara. Nan benteng ko adalah pertahanan. Maambiak kito dari musuah. Baik musuah itu nyo berupa manusia, apalagi musuah itu datang daripada makhluk yang lain. Jin barangkali, setan barangkali, karena itu musuh yang sangat kuat yang akan malawan awak. Kok lai benteng nan tigo tu awak tagaan, insya Allah musuah ndak akan talok marabahan awak doh. Iyo ndak? Iyo, Bu? Atau yang pertama benteng awak umat Islam ko, yaitunyo masjid. Masjid artinya adalah tempat sujud. Isim makan tu. Kalau kito mangaji nahwu saraf tu isim makan. Isim tu duo. Isim makan, sudah tu alai. Isim zaman, sudah tu alai. Isim alat. Alat, zaman, makan. Jadi nan masjid ko tamasuak isim makan. Tampek maksudnyo, yaitunyo tampek sujud umat Islam. Jan sampai awak lengahan masjid. Jan awak sunyian masjid. Apo artinyo musajik awak gagah, lantainyo keramik, lotengnyo sunda plafon atau gipsun, lapiaknyo adalah permadani dari Turki, jendelanyo daripado, dari apo? Ha, ado dari kayu nak. Ha, ado dari aluminium. Jadi, ibu bapak-bapak, sangaik indahnyo masjid awak dipandang mato. Tonggaknyo gadang. Iyo sabana indah. Tapi alangkah baiknya ibu bapak masjid yang indah, rami pulo urang masuak ka dalamnyo. Yo ndak? Muslimin muslimat, jangan engkau lupakan rumah Allah yang telah didirikan. Jan dilupoan rumah Allah yang telah kito dirikan basamo-samo. Dari berbagai macam penjuru urang mandatangkan impak wakaf ka siko. Cancang latiah pak pengurus, antah di ma dapek piti nan di sanduaknyo untuak pambangunan masjid awak. Namun dalam kenyataannyo musajik awak tu langang. Iyo ndak? Iyo, Bu. Solat berjamaah kadang-kadang cukuik kalimonyo, kadang indak. Kadang subuah, magrib, isya sajonyo. Padohal Nabi mangatokan, Pak, Bu, dalam sabuah hadisnyo, a nan kato Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Man shalla salawatal khamsa ma'al jama'ati, falahu khamsatu asya." Apa suaranyo? Siapa orang yang melaksanakan solat yang lima waktu ini berjamaah, sumayang nan limo kali sahari samalam ko awak laksanakan secara berjamaah. Ndak ado umpangnyo gak satu waktu di awak doh, kito dirikan berjamaah kalimo wakatunyo. A nan kato Nabi Muhammad, "Falahu khamsatu asya," maka adalah lima perkara yang Allah berikan kepada orang tersebut. Ado limo untuang labo, Pak, Bu, Allah berikan ka awak, kalau kito sumayang baimam kalimo wakatunyo. Ayo ndak umpang dah, Pak. Iyo ndak? Sumayang nan paliang ka umpang di awak berjamaah, Bu. Luhua jo asa. Ba mangko takah tu, Buya. Ndeh, karajo sadang tabangkalai. Padi masak jaguang maupi, karambia mintak ditunja, pinang mintak dijuluak. Coklat lah masak pulo, durian lah mulai lareh. Sainggonyo ndak talaki awak di wakatu nan duo tu doh. Iyo ndak? Iyo, Mak? Iyo, nan duo wakatu tu nan paliang barek di awak. Pada umumnyo itu nan paliang susah untuk berjamaah. Tapi kalau nan sabananyo tak ada kata susah, kalau hati sudah berbicara untuk melaksanakan solat berjamaah. Ndak ado lurah nan dalam, tak ado bukik nan tinggi. Kalau hati itu sudah berbicara, awak melaksanakan solat berjamaah. Ndak mungkin di masjid, di rumah bisa baimam. Di sawah pun kita bisa berimam. Indak ado urang laki-laki ka ganti imam, urang perempuan pun boleh menjadi imam. Di saat urang perempuan berkumpul-kumpul, waktu masuk yaitunyo solat lima waktu, ndak ado urang laki-laki nan barado katiko itu doh. Mangko buliahlah salah seorang dari kaum wanita tu tampil untuk manjadi imam. Yang paling pokok, kita solat itu berjamaah kelima waktunya. Bawa pulang gaji kini. Limo untuangnyo. Iyo ndak? Apolagi kito anak-anak pasantren, awak di pasantren ko adalah menciptakan suasana yang sempurna di dalam pesantren. Karena apo yang kito lakukan di pesantren, maka itu yang akan lahir setelah kito kalua pesantren nanti. Kalau awak pamaleh iduik di pasantren, setelah kito pulang ka kampuang halaman awak, maleh juo nan ka timbua. Apabilo awak rajin di pasantren, apabilo awak pulang ka kampuang halaman awak, rajin juo yang akan munculnyo. Bara banyaknyo anak-anak pasantren ko kadang-kadang, Pak, Bu, maleh bana untuak baibadaik. Nan wajib sajo bakarajo, nan sunaik indak taico. Padohal ilmu tu mangkonyo bisa kekal dan abadi di awak adalah banyaknyo kito beribadah. Amalkan iko, baco iko. Kalau ambo dulu di pasantren, Bu, katiko ambo masuak pasantren Darul Ulum Padang Magek, baru masuak ambo ka pasantren, lansuang diagiah dek buya sakali pangamalan. A tu amalannyo, Pak, Bu, satiok sudah sumbayang limo kali, dibaco amalan tu, yaitunyo sambilan kali. A tu, Alam Nasrah sambilan kali satiok sudah sumbayang. Alam nasrah laka sadrak, sampai tamaik. Satiok sudah sumbayang dibaco sambilan kali, itu lansuang diagiah dek buya sakali kapado anak-anak pasantren yang baru masuak ka pasantren. Ah, tujuannyo tu, ibadah tu adalah untuk manenangkan jiwa awak di pasantren, ibaraik ikan masuak ka dalam aia, ibaraik jangguik pulang ka daguak. Sanang dek ikan ko dalam aia, jinak ikan ko dalam aia, di pasantren kito ndak lo galau. Sabab di pasantren ko rayuan, cobaan, ujian sangaik barek. Manuntut ilmu pahit, buahnya sangatlah manis. Kalau awak dalam baraja mancari ilmu ko, sangaik barek ujian jo rintangannyo. Kalau Angku Syekh Burhanuddin di silau-silau sejarah baliau dah awak, salamo 27 tahun lamonyo nyo mangaji. Sangaik barek ujian dari Angku Syekh Abdul Rauf. Ko sudah ko bulan Sapa ka masuak lai. Awak mancaritakan tentang penderitaan, kelebihan para-para ulama yang telah berjasa di Ranah Minang. Salah satunyo adalah Angku Syekh Burhanuddin. Mangajinyo di Banda Aceh, ibu apak, salamo 27 tahun lamonyo. Ndak ado baban nan barek nan indak baliau pikua. Ndak ado baban nan ringan nan indak baliau jinjiang. Apapun perintah dari gurunyo, ndak ado nan indak nyo karajoan doh. Sebab nan maikuik suruah Allah, maikuik suruah Nabi dan suruah guru adalah syarat daripado Islam. Manyunjuang titah guru, manyunjuang titah Nabi, manyunjuang titah Allah, itu syarat daripado Islam. Kok iyo awak urang beragama Islam, mangko junjuang tinggilah perintah Allah, junjuang tinggilah perintah Rasul, dan junjuang tinggilah perintah guru. Ah, nan kini kadang-kadang ka guru ko urang kan ndak paralu amek tu. Alah guru, hei. Nyo urang den urang lo. Dulu ndak ado makan karak padonyo lai. Ha, makan karak ni bangganek. Di pakaro ilmu di siko ko, ibu apak, nan guru ko bukan batasan usia. Walaupun nyo kecil, walaupun umuanyo lun bara lai, tapi ilmunyo apobilo banyak, awak wajib baguru ka inyo. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Kadang-kadang kan nambah ajo tabu sia, Mak. Eh, sian. Amba e tabu. Cari mari, sian. Oh, aku iyo. Pahit gaji. Iba, ukuran tidak ada. Kalau memang ilmunyo banyak, kito ndak mancaliak batas usianyo, gadang badannyo, ketek tubuahnyo, ndak dicaliak-caliak doh. Ado, apo yang kalua di muluiknyo nan ka diambiak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Kembali kito ka pokok pangajian, benteng utama bagi kito umat Islam ko adalah masjid, karano masjid ko adalah rumah Allah. Sabanyak ko bangunan yang badiri di ateh dunia, Mak. Gedung batingkek tigo, ado hotel babintang limo bagai. Sagalo mewah di dalamnyo, ado air panas, ado air dingin, ado air nan tawar. Keramiknyo sangaik licin, tampek bauduaknyo sangaik mewah. Tapi yang paliang rancak baik di muko dunia ko adalah rumah Allah. Dan rumah Allah itu adalah masjid kito kini ko, ah. Tapaliaro awak di dalamnyo. Sahinggonyo mamak dalam carito Isra dan Mi'raj, Nabi Muhammad lah di langik nan katujuah sampai manembus rafraf dan mustawa, tibo di tiang aras, Pak, Bu. Baranti Nabi di sinan. Baa mangko baranti Nabi di tiang aras? Nampak di Nabi Muhammad, ibu apak, seorang pemuda yang tenggelam. Di tiang aras pemuda ko bamanuang, sahinggonyo tamanuang Nabi mancaliak. Alolah amalan pemuda ko, mangko sampainyo ka tampek nan labiah tinggi, labiah tinggi pado Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim Allah latakkan di langik nan katujuahnyo, Mak, samantaro pemuda ko di tiang aras tenggelamnyo. Dek karano Nabi heran, dituruik, "Wahai pemuda," "Iyo, junjuangan." "Siapakah anda? Rasulkah anda? Nabikah anda? Wali Allahkah anda? Tuangkukah anda? Syekhkah anda? Atau siapakah anda yang sebenarnya?" Dijawab dek pemuda ko, "Wahai junjungan, saya ini bukanlah rasul. Saya ini bukanlah nabi. Saya ini bukanlah para-para aulia Allah. Saya ini bukanlah tuanku. Saya ini bukanlah syekh, saya ini bukanlah ustad. Lalu siapa Anda? Saya ini hanyalah seorang pemuda yang biasa saja. Oh, pemuda nan biaso sajo angkau nyo. Iyo, junjuangan. Baa mangko angkau sampai ka tampek nan tinggi ko? Apo pangamalan salamo iduik di ateh dunia? Dijawab dek pemuda ko, Pak. Wahai junjuangan, salamo iduik di ateh dunia, tigo pakaro yang ambo karajoan. Ma nyo nan tigo? Nan partamo, ya Rasulullah, hati ambo tasangkuik ka musajik. Patang, pagi, siang jo malam, hati ambo ka musajik je nyo. Alun tantu wakatu ka masuak, ambo lah pai ka masjid. Ambo lah iktikaf dalam musajik. Ambo mambaca Al-Quran di dalam masjid. Ambo solat sunat di masjid. Iyo pangana ambo ka musajik, inyo junjuangan. Akolah seorang pemuda hatinyo tasangkuik ka musajik, sainggonyo labiah tinggi tampeknyo dilatakan Allah, tu mah di tiang aras tenggelamnyo, amak-amak jo apak-apak. Jadi, pakaro ka musajik ko, Pak, labiah sayang Allah kabake pemuda rajin ka musajik dibandiang urang tuo. Deh, si anu tu rajin bana ka musajik. Ndak buliah babungo wakatu die doh. Sia tu? Bara umua? Umuanyo lah 90. Lah iyo, iyo tanyo. Lah ka mati bisuak lai. Iyolah. Tapi ado lo tadangan dek si anu tu rajin bana ka musajik, ndak buliah babungo wakatu die doh. Bara umua? 25 tahun. Iko yang sangat luar biasa. Allah lebih cinta kepada seorang pemuda yang rajin beribadah dibandiang urang gaek nan tekun beribadah. Urang gaek rajin baibadah, iyo ka mati lai. Tapi kalau seorang pemuda, jiwanyo yang begitu, seribu hayalan dalam kapalonyo, banyak ibu apak rayuan dan godaan, darahnyo mengalir begitu panas, namun bisanyo menghadapkan dirinyo untuk datang ke masjid, beribadah di dalam masjid, berzikir di dalam masjid, akolah ibu apak yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kalau kini dicaliak ko banyak nan mudo pado nan tuo. Yo nan disayang itu nala jo malam kini. Yo ndak? Yo ndak, Bu? Sajak di ujuang lalu ka pangka, di tangah lalu ka tapi, nan mudo nan banyak. Nan gaek antah kama. Amuah lalok bagaluang di rumah. Amuah mangango di muko televisi. Asiak bamain HP. Padahal umua antah ka beko, antah ka bisuak, nan punyo datang manyapuik, mananam datang mancabuik. Seandainyo barangkek kapa kini muatan nan sadang kosong, sarek muatan di tangah lauik, ibu apak. Alamaik kapa ka karam tangah lautan. Mangkonyo, Allah lebih cinta kepada seorang pemuda atau seorang pemudi beribadah dibanding dengan urang tua nan lah ka mati bisuak beribadah. Yo, Mak? Koma ya kang, ka mati bisuak ni. Tabeko ke, ya? Sudah ngaji mati. Wah, mati si anu tu. Tangango lah dengan kaji malam. Tangango lah. Ayo, mamak jo papa, ya. Akolah Allah sangat cinta kepada orang yang rajin beribadah di usianyo mudo. Kalau lah mudo baibadaik, laki tuo baibadaik tu nyo. Sebab undang-undang Minangkabau, ketek tagaja-gaja, gadang tabawo-bawo, lah tuo jadi parangai, ka mati tarubah tido. Ha, ko ah. Iko lah alam ko. Kalau ketek ko lah taraja-raja awak, lah gadang tabawo-bawonyo. Kalau lah gadang tabawo-bawo, ka mati jadi parangai lai. Kalau ka mati, Mak, lah tuo tarubah tido lai. Disuia awak tuo ndak taubah dek awak parangai elok lai. Ko zikir salamo ko kito karajoan, yo zikir jo anu lai. Usia tuo awak lah manjadi kebiasaan dek awak andanyo. Mangkonyo perbaikilah karajo awak di usia muda, karano itulah yang akan selanjutnyo akan berjalan dalam kehidupan awak. Yo, Mak? Tapi kalau lah maleh lo kato mudo ko, Mak. Alah gadang lah, takana masajik dah. Lah pakek-pakek, iyo, angku pangurus maimbau malam beko kito wirik. Wirik sorang e lah. Sia buya Tuanku Sidi, tantu di den tu ni. Heh. Tantu di den dia, ya. Sia Buya? Ko Imam Sidi. Oh, ko Imam Sidi. Aleh di dantinyo. Eh, pai jo lah dah. Pilo lai manangguang gaji. Pai lah kau sorang. Ndeh dah, pilo gak sakali ko jadi. Nyo ambiak lah buya tadi kau. Disuruah nyo. Disuruah lo umahnyo ambiak buya. Iko dah ambiak buya ngango lo. Buya kan duruih kai. Disuruah ambiak, yo lah ambiak. Walai titah lah turun dari pangka nak. Ibarat ujan turun langik, bumi lah sanang manarimo. Ya, Mak? Kito baliak ka pokok kaji baliak. Orang yang melaksanakan solat kelima waktunya berjamaah, satu keuntungan yang pertama Allah berikan, yaitunyo, la yusibuhu fakrun fid dunya. Keuntungan yang pertama apa, Pak? La yusibuhu fakrun fid dunya. Ah, baso awak apa, Bu? Orang yang melaksanakan solat berjamaah kelima waktunya, Allah berikan ka inyo untuang nan pertama, yaitunyo indak sampai ka inyo iduik di ateh dunia doh. Ah, nah, indak sampai fakrun, aratinyo pakir. Indak ka bansaik awak iduik di ateh dunia ko doh, Mak. Urang kini takuik jo bansaik. Baa caronyo mailangan kamiskinan dalam kahidupan awak, supayo jan mularaik bapanjang iduik awak. Apo lai di zaman kini, Pak, dek masalah corona COVID-19, lah banyak bana urang nan taniayo, ibu bapak-bapak. Ah, mari kito laksanakan ibadah dengan harapan nan miskin dan fakir indak manimpa iduik awak tu. Kalau lah susah iduik, payah awak tu nyo nak, Bu. Lai keinginan malam tadi ambo mangaji, Bu, di Payo Rapuih. Adolah surang manumpang jo ambo. Sakiro amak-amak tu lah baumua 70 lah. Buya, yo Mai, nah. Dibuliah ambo manumpang ciek lalu kama, Buya, ambo lalu ka Kapuah. Ayo rumah ambo di bawah tu, Buya, numpang ambo ciek deh. Jadi, kecek ambo. Jadi, di ateh kandaraan lah bacaritonyo ka ambo, Mak. Dek Buya, awak pingin bana mandanga kaji ko tiok malam. Ko ado urang zikir, awak pingin pai. Ko ado Buya kamari tadanga, awak pingin mandanga caramah. Tapi, awak kadang-kadang maleh pai, Buya, pitih sadakah ndak ado. Tu kecek, eh? Ah, pitih nan ka sadakah tu ndak ado. Nan kecek ambo ka inyo, Mak, bisuak ko kok tadanga di amak-amak ambo mangaji kamari, walau mangaji tuo, walaupun zikir, walaupun caramah umum, datang jolah. Kok ndak ado pitih, ndak wajib bagai basadakah doh. Nan pentiang mandanga kaji. Ado pitih awak, awak basadakah. Kalau indak, awak diam se, nan pentiang awak mandanga kaji. Ndak baa mah dek tu, ndak baa doh. Nabi ndak pernah manyuruah awak tu, pailah mangaji, basadakah wajib, ndak ado doh. Cek lai nan buya-buya ko, kami-kami tuanku ko, amak-amak jo apak-apak, pai manyampaikan pesan-pesan agama, pesan-pesan Allah, pesan-pesan Nabi dan Rasul, kami ko kamari, Pak, Bu, atau diundang-undang urang, bukan maarok untuang jo labo. Sadakah tak pernah dipandang. Kalau diagiah urang, alhamdulillah. Kalau indak, bukan itu ukurannyo. Ndak lo patah hati doh, Mak, sangenek diagiah urang, pai kini. Senek, eh. Ah, ndak lo itu ka dipandang tu, Mak. Kalau itu nan awak pandang, kanai kito dalam Al-Quran. Ah, nan kanai untuang dunia awak dapek, akhirat indak lai. Ah, nan kato Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza qadaitum manasikakum fazkurullaha kadzikrikum aba'akum aw asyadda dzikra. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Tu kata Allah dalam Al-Quran. Apa suawaknyo? Apabila seorang kamu beramal atau beribadah, bekerja, mengharapkan balasan dunia, apo yang ado di tangan manusia, awak harapkan apo balasan urang banyak ko ah. Nan kato Allah dalam Al-Quran, "Wa ma lahu fil akhirati min khalaq," dan kamu tidak akan mendapat apa-apa nanti di kampuang akhirat. Di dunia ko sajo nan dapek dek awaknyo, di akhirat awak bului. Ha, baa nan rancak, Pak? Kini urang kan kuniang dek kunik, lamak dek santan. Kuaik sapik karano jari. Kalau lai ado untuang jo labonyo tibo. Tapi kalau ndak ka bauntuang doh nyo ndak tibo doh, Mak. A namonyo, orang yang mengharapkan imbalan dunia bakapanjangan. A sainggonyo kuniang dek kunik, lamak dek santannyo, kuaik sapik karano jarinyo. Indak pambalasan Allah nan nyo pandang doh. Kalau awak mamandang balasan Allah, Mak, lamo tahannyo. Kalau kito pandang balasan manusia, sahari duo hari mungkin lah punah, Mak, jo Apak. Iyo ndak? Ko kini zamannyo ko, Mak. Jadi awak barusaha lo awak, apapun yang kita kerjakan, kito ndak mengharapkan balasan di tangan manusia doh. Tapi aroklah balasan dari Allah. Insya Allah duo dapek doh. Di dunia dapek, akhirat dapek lo. Umpamonyo, model ambo ko contohnyo nak. Pai mangaji, bacaramah, manyampaian dakwah di mana-mana, ndak pitih sadakah urang nan dipandang doh, tapi manyampaikan agama, baa urang ko baagamo, baa Islam ko nan mantap dinyo, baa nan Allah tu yo taraso dalam kahidupannyo, baa antaro inyo jo Allah, baa nan Allah tu, baa nan inyo, antaro inyo jo Allah, jaleh dinyo. Takah tu tujuan pai mangaji, Mak, jo Apak. Aduh, balasan di gitu nah lah. A balasan duo di dunia. Sudah mangaji, Mak, diigiahnyo di urang koko a gai. Kadang bak durian gini je urang tu. Kalau musim durian, buat ceramah tu, panuah lakang durian tu. Pakak pun ni. Kalau musim lado masak, lado diagiah urang. Kantang bagai. Ha, bawang perai, Mak, wah, iyo ko kini diagiah urang agak 50 kilo, ah. Pun lapak juo dia. Ha. Bara bawang perai kini sakilo? 5.000. Yolah. Ha, jadi Mak jo Apak ko labo dunia di gitu nah lah ko. Awak sudah mangaji, durian lah 10 lo tak oto. Bareh lah dulu 3 liter. Yayang lah tangah karuang lah. Alah, alah. Bisa lo dijua, Pak. Aku labo. Ah, beko di rumah dicaliak lo di jong. Ah, pitih do sinik dapek. Ko 3 hari ko sarang ko. Heh. Jadi Mak jo Apak ko labo dunia yang diagiah Allah ko. Akhirnyo balai, labiah gadang lo pado itu di gitu nah lah, Mak. Apo yang Allah berikan di ateh dunia ko, karano kito ndak mengharapkan balasan manusia doh. Ah, namonyo alun sabananyo nan diagiah Allah ko lai. Uang paskutnyo baru, Mak jo Apak. Ibarat mambali Honda tu uang mungkonyo baru tu. Banyak tingga di balakang nan ka diagiah ka awak lai. Ah, tu kalau kito bekerja mengharapkan balasan Allah. Tapi kalau ndak tu nah lah nan awak pandang doh, baa nan urang ka maagiah jo nyo, ah, tarimo solah nan jatah nan diagiah urang samalam tu, di akhirat ndak ado mandapek apo-apo lai. Tu Al-Quran tu, Pak. Ndak kecek ambo tu doh. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Kito baliak ka pangajian, yaitunyo orang yang malaksanakan solat lima waktu berjamaah, indak ka miskinnyo hiduik di ateh dunia, indak ka pakirnyo hiduik di atas dunia. Ciek tu, nan limo. Ah, pakaro nan duo lai, duo lai, Bang. Nyo kan tigo tadi nah. Ka musajik, duo awak berzikir di musajik, sumbayang bajamaah di musajik. Yang nomor dua, Allah berikan kepada orang-orang yang melaksanakan solat lima waktu berjamaah. Nan kato Nabi Muhammad, "Yarfa'ullahu anhu azabal qabri." Apo suawanyo, Pak, Bu? Allah angkatkanlah bagi orang tersebut, yaitunyo azab di dalam kubua. Nyampang ko mati awak bisuak, Mak, aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang. Arwah berpulang ka rahmatullah, baganjo suruik ka pangkalan, pulang ka asa dahulunyo, suruik ka tanah nan sabingkah. Nan punyo datang manjapuik, mananam datang mancabuik, tangan dilipek ka ateh dado, mato urang pijamkan ibu apak, ditungkui jo kain putiah indak baragi tigo alai banyaknyo. Bara bana ka kayo awak, panungkui badan cuman tigo alainyo, Mak. Ah, diantaan awak ka rumpuik nan layua, ka tanah nan lambang, ka tampek istirahat kito yang tarakhir, di baliak papan nan salai, liang lahat garan namonyo. Di sinan amak-amak jo apak-apak, indak ado azab kubua di awak doh, laki kiamaik tibo. Sanang. Malaikat nak talok mangaduah. Oh, yang baimam kalimo wakatu di rumah. Kai. Biasolah nyo lalok. Mangaduah. Ko tasintak eh ko. Ah, sainggonyo, Mak, Awak di alam kubur tu hanyo sakalok. Awak tasintak, kiamaik tibo. Jadi, Mak, dalam penantian yang begitu sangaik sabantanyo, Mak, kiamaik datang. Akolah azab kubur ko nan indak dapek dek awak apabilo kito lai malaksanakan solat lima waktu berjamaah. Yo, Mak? Oh, kini baparatian agak langang sumbayang baimam siko. Tah dek masalah corona ko, antah. Ko dulu amak-amak rajin sumbayang ko. Wah, duo saf urang padusi di balakang. Kini kalau baparatian kini ko, cuma ambo mangecek, ambo lah tiok bulannyo kamari kanyo. Lancang nan ambo mangecek siko ndak bagai doh. Karano ambo lah batahun maulang kamari. Lah samo mangaji ka kampuang ambo kamari, Mak. Lah jauah marosotnyo kini, amak-amak jo apak-apak. Nan biasonyo amak-amak ambo bacaliak di balakang banyak sumbayang baimam ko. Kini lah ibo ati mancaliak musajik awak tambah rancak. Namun isinyo makin langang. Bilo lai ko manusia ko ka sadarnyo, ibu-ibu, apak-apak? Baru corona yang Allah datangkan baru. Apolagi ko Gunuang Marapi ko diluncuan lahar ka bawah, Mak. Abih awak sadoalahnyo. Jadi, wah, rumah Allah ko benteng kito, jan sampai kito lalaikan dan kito tinggalkan, sangkuikkanlah hati awak ka musajik. Pikialah musajik ko, fisiknyo dan mentalnyo. Fisiknyo baa nan ka rancak, mentalnyo baa nan ka rami. Baa caronyo akanyo awak maramian musajik ko, ah? Ayo kito nan bapikia sacaro banagarinyo. Dipikia ni pangurus urang sakik kapalo ai. Yo ndak? Nah, pikia pangurus ni. Tengah ni, banyak nan pikia, anak bini dia ni, ya Allah, ya. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Sudah tu nan katigo lah, ya. Nan katigo, Pak, Bu, orang yang melaksanakan solat berjamaah kelima waktunya, yu'ta kitabahu biyaminihi. Baso awaknyo, orang yang melaksanakan solat berjamaah kelima waktunya, nanti di kampuang akhirat, inyo manarimo kitab jo tangan suok. Awak bisuak di padang akhirat bacaliak dalam kitab Daqaiqul Akhbar, dalam Fathul Majid ado juo kajinyo. Setelah manusia ko dibongkar di alam kuburnya masing-masing, maka berhimpunlah seluruh manusia ko nanti di padang akhirat, Bu. Kemudian dalam bakumpua banyak, berterbanganlah kitab manusia ko laksana kapeh dihambuih angin. Ribuan bahkan jutaan banyaknyo kitab manusia ko mangalabang di ateh awang-awang di akhirat nanti, Bu. Nan kato Allah, "Pulan bin Pulan, wahai si anu, anak si anu, ambiaklah kitab kalian masiang-masiang." Ado urang ko, amak-amak, manusia nanti di akhirat manarimo kitab lansuang jo tangan suok mereka. Nyo egang ka bawah, amak, lansuang nyo bukak sakali. Nyo caliak catatan kitabnyo, banyak nan elok. Tanggal sakian, bulan sakian, sumbayang bajamaah. Tanggal sakian, bulan sakian, basidakah. Tanggal sakian, bulan sakian, manyantuni anak yatim. Tanggal sakian, bulan sakian, sayang kabake urang bansaik. Tanggal sakian, bulan sakian, gotong royong di masjid. Tanggal sakian, bulan sakian, gotong royong di pasantren. Sagalo macam baiak yang kito kerjakan di ateh dunia ko, Mak, satitiak bapantang ilang, sabarih bapantang lupo. "Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Sagadang bijo sawi awak mambuek buruak akan masuk catatan. "Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Dan sagadang bijo sawi awak mambuek elok akan nampak dalam catatan kito nanti, Mak. Dek karano awak pandang isi kito awak rancak kasadoalahnyo, mangko tersenyum awak. Galak awak, Mak, gembira hati. Ditakakuan kitab di pangku dek awak lai. Nampak membayang di wajah orang yang menerima kitab, jo tangan kanannyo, wajahnyo berseri-seri, laksana bulan purnama. Wajahnyo bacahayo, Mak, ketiko manarimo kitab jo tangan suok. Untuang mamak ambo kito nan duduak musajik kini ko, ah. Tamasuak ambo ciek. Awak nimo kitab bisuak jo tangan suok. Dari kini lo mintak kapado Allah, Mak, bauduak awak, dibaco doa bauduak, doa. Ah, doa uduak. "Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira." Dibasuah tangan ko jo aia tadi. Tu doa basuah tangan suok tu, Mak. "Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira." So. Apo suaranyo? "Ya Allah, ya Tuhan, dari kini ambo minta itu nan lalu, limo kali sahari samalam nan wajib ambo bauduak. Ya Allah, datangkanlah kitab ambo nanti di kampuang akhirat jo tangan suok. Dan hisablah aku akan hisab yang sangenek. Jan dipabarek bana urusan ambo tu nan lah. Paringanlah masalah ambo, ketekkanlah urusan ambo." Ah, dari kini kito minta tu, Mak. Limo kali sahari samalam, awak mohon kapado Allah. Baco doa tadi. Lai dapek dah Mamak doa tu? Hah? Lai? Aku nak dapek, tanyo ka Buya awak. Awak ladang pesantren siko mah, ladang amal ibadat, ilmu siko gudang, eh. Tingga amak ka baraja, eh. Ha, tu dalam fikih lataknyo tu. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Ah, dah tu dibasuah tangan suok kida lai. Dibaco lo doa-doa, "Allahumma la tu'tini kitabi bisimali wa la min wara'i zahri." Awak mambasuah tangan kida, dibaco lo doa. Ah, doa, "Ya Allah, ya Tuhan, jan Angkau datang lo kitab ambo nanti jo tangan kiri, dan jangan pulo daripado balakang pungguang ambo." Dari kini tu kito minta ka Allah tu. Dapek ambo doa, eh? Mak, lai dapek di ambo doa, eh? Lai, ambo, apo ambo baco tau, eh, Mak? Iyo, limo kali nan wajibnyo babasuah tangan kida ko, Mak. Ha, Allahumma la tu'tini kitabi bisimali wa la min wara'i zahri. Ya Allah, jangan Engkau datangkan kitab aku nanti di tangan kiri, dan jangan pulo daripado balakang pungguang ambo. Ako manusia, Mak, manarimo kitab di tangan suok. Sudah tu ado lo manusia ko, Mak, nanti di kampuang akhirat, nyo manarimo kitab di tangan kida. Mangalabang kitab katik. Otomatis, nan kitab ko lansuang disambuik jo tangan kida, Mak. Dipegang, dibuka. Ruponyo isinyo, Mak, bacampua aduak. Sakarek baluik, sakarek ula. Sumbayang lai, mangicuah tiok sabanta. Mandanga pangajian lai, pamingik Allahu Rabbi. Ka musajik lai rajin, mangicuah urang tiok ari ka siang. Talua ayam bagai nan bacilok. Daun kunyik pulang di balai Padang Panjang, lalu jo salai. Pokoknyo nan isi kitab ko bacampua aduak. Nan elok ado, nan buruak ado. Lengkap. Sahinggonyo, Mak, urang ko agak kecewa nyo, baa ko mode iko isi kitab tu ni. Alah. Di tangan kida lah maciak lai. Nampak di wajahnyo suram, wajah tak berseri, kecewa datang, upik pun tibo, manyasa nan indak paguno lai. Kini alai awak lah di padang akhirat, ka babaliak ka dunia raso tak mungkin. Alai ditarimo sajo apo nan ado lah nyo, Mak. Sahinggonyo mah nampak di wajahnyo, cemurutlah di wajahnyo ko tadi. Indak berseri wajahnyo lai. Ah, sudah tu, Mak, ado lo urang manarimo kitab nanti, Mak. Nan katigo, Mak. Kitabnyo batarimo baliak, Mak. Sap! Tapi lalu ibu apak lansuang ka dadonyo. Tabuak dado ko mamak jo apak-apak jo tangannyo baliak, Mak. Ah, tangannyo model ko tawa sap! Taruih ka balakang. Ah, model ko nyo maambiak kitab. Alah kitab diambiak model ko, Mak, degang lo pulo baliak ka dalamnyo. Badagak-dagak tulang di dalam ibu apak, mamakiak manahan sakik. Siapakah orang yang menerima kitab yang semacam ini? Adalah orang-orang kafir yang ndak batuhan kapado Allah ataupun nyo mangarengkang kapado Allah. Nanti di kampuang akhirat, tarimolah kitab jo tangan kida, tapi tabuak dado ko jo tangan ibu apak, tembus ka balakang. Degang kitab, badagik-dagik ibu apak tulang di dalamnyo, mamakiak manahan sakik. Katiko manarimo kitab, azab lah mulai ditarimo amak-amak di urang kapia. Pado malam kini, mudah-mudahan ditabang kayu silantak, dikuduang sambilan jari, barakaik doa jo pintak, masonyo Allah ka mambari. Mamintak bakeh nan buliah, bakaua bakeh nan kiramaik, masonyo Allah manggarakkan. Batamu rueh dengan buku kandak bari, pintak balaku di sinan ka sanang ati kito. Semuanya di akhir itu, wakatu di dunia ko kito mancari, eh. Ndak dinanti jo isuak doh, Mak. Ari kini kito mancari, eh. Ma kito baco doa, supayo kito manarimo kitab jo tangan suok awak nanti. Yo, Mak. Baco doa dih. Singkeknyo, tapi sangat bermanfaat. Muara lai. Hui. Atau lah mague, Mak. Muara lai. Urang nan solat berjamaah kalimo wakatunyo limo untuang di Jatunalah. Partamo, ndak ka bansaik iduik di dunia. Nan kaduo, ilang azab kubua. Nan katigo, manarimo kitab nanti di padang akhirat dengan tangan kanan. Yang kaampek. Nan kaampek, amak-amak, orang yang melaksanakan solat lima waktu berjamaah, nan kecek Nabi Muhammad, "Yadkhulul jannata bila azabin wala hisabin." Apa sawaknyo? Orang yang melaksanakan solat lima waktu berjamaah kelima waktunya, yaitunyo nan kato Allah, Allah masukkanlah orang tersebut ke dalam surga tanpa ado diazab-azab, tanpa ado dihisab-hisab. Ado azab doh, Pak? Ndak ado lo baetong doh. Cilok manggih, ndak ado doh, Mak. Talua ayam tigo. Doh, tanpa diperiksa. Tibo kaik, hop. Sia namo? Sia namo? Manga tu ya? Ambo sumbayang baimam kalimo wakatu ndak pernah pere malaikat. Oh, tahu ilang ka surugo. Tahu ilang ka surugo je. Ndak ditanyo-tanyo lai ya doh. Oh, mancilok manggih dulu, mangicua dulu, tidak diperiksa ibu bapak. Nah, ko nan bila hisabin namonyo, tanpa hisab namonyo. Awak nan paniang bisuak kan baetong-etong ko, Pak. Nan baisab batimbang doso jo pahalo ko nan paniang awak. Ah, baa caronyo manyalamatkan kito daripado penghisaban, indak ado kanai azab, dari kini laksanakanlah solat berjamaah kalimo wakatunyo. Iyo, Bu? Barang kasanangan awak kini, Mak, musajik awak ko gadang, dakek pulo dari rumah awak. Ambo kalau pai mangaji, Mak, ka daerah lain, tamasuak bauntuang urang siko, Mak. Ado daerah lain, ambo pai mangaji bacaramah, alah musajiknyo dalam lembah. Nah, rumah jauah lo di perbukitan, amak-amak jo apak-apak, ndak ado listrik nan bantuak iko lai lah. Aia payah, daerah sangat payah, Mak. Tapi urang mampu untuk solat berjamaah. Awak sagalo sanang. Jalan tak ado nan lumpur, tampek bauduak keramik, aianyo jernih. Sanang awak sadonyo, cuman solat bajamaah nan langang dek awaknyo. Iyo, Bu? Payo Rapuih tu, Mak, Mak, ado musajik lah tu. Alah, aianyo karuah lo, Mak. Payo tu kan karuah aianyo tu. Rumah urang di Kubang Bada tu. Jalan satapak ditampuah urang amak-amak. Jo cok, jo senter tu, jo daun karambia bapanggang, amak-amak pai ka musajik. Jadi, ibu bapak, alangkah murkanyo Allah kabake awak, katiko suasana yang model ko, awak ndak memakmurkan masjid. Iyo, Bu? Muara lai. Nomor lima, orang yang melaksanakan solat berjamaah kelima waktunya, kata Nabi Muhammad, "Yamurru ala sirat kal barqi khatif." Apa soalnyo tu? Nak pesantren? Apa soal tu? Yamurru ala sirat, marra yamurru. Ha. Artinyo, caliak dah kamu dulu. Yo, baru-baru dulu nak. Kalau di ungku tantu sadolah, Mak. Ado, marra yamurru aratinyo lewat atau lalu. Ala sirat, aratinyo atas titian siratal mustaqim. Bara gadangnyo, rambuik di balah tujuah. Bara panjangnyo, 15.000 tahun perjalanan. Alah ngenek mak panjang lah tu. Tu nan titian siratal mustaqim. Kalau umpamonyo panjang lai gadang, ndak baa doh, Mak. Panjang 5.000 tahunan, tapi sagadang meja ko, ah. Bisa mangkangkak kateh. Ka jatuah yo, duang nako, Mak, dalam, Mak. Dari titian siratal mustaqim tu ka bawah, Mak, bara dalamnyo, Bu. Kan jatuah awak dari titian siratal mustaqim tu, ah, dek malintasi, ah, tagalicik tapak awak, jatuah ka bawah. Bara lamonyo mangko ka tibo kito di dasar karak narako. Ambo caliak dalam kitab Daqaiqul Akhbar, 70.000 tahun lamonyo. Ado pandapat mangatokan, dalamnyo jurang narako tu, jolong lahia anak awak, wah, diambuang, cus. Bara lamonyo nyo mo baputa-puta di awang-awang, mak, laki tibo di karak narako. Pas nyo tibo di karak narako, lah bauban langsuang. Ha. Wang ngenek ulai kan putiah ambuik ulai. Ha, baru tibo di karak narako lah putiah ambuik sado. Di bara ukurannyo? 70 tahun ibu bapak baru ka tibo di karak-karak narako. Tu dalamnyo jurang narako, mak. Di sinan amak jo apak ka lalu nanti tu. Sia jo lai mukhaluk Tuhan manusia, mak, bia urang kapia, bia urang Islam, bia munafiak, bia urang beriman. Inyo akan lewat di titian Siratal Mustaqim tu nanti, mak. Ah, tu mangkonyo, orang yang melaksanakan solat lima waktu berjamaah, yamurru ala sirat kal barqil khatif, laksana kilat yang menyambar. Bakilek, sap! Tibo di gerbang surga sakali. Padohal tu panjangnyo 15.000 tahun perjalanan, rambuik dibalah tujuah, labiah tajam daripada mata pedang, ibu-ibu, bapak-bapak. Dari kini lo kito baco doa mambasuah kaki. Allahumma sabbit qadami ala sirat tazilu yauma aqdam. Ya Allah, tetapkanlah dua telapak kakiku, ya Allah, di atas titian Siratal Mustaqim, yang pada hari itu banyak bana kaki manusia yang tergelincir di sana, di sinan. Ah, tataulah kaki ambo sampai ka subarang, ya Allah. Ah, dari kini awak baco lo doa, mak, takalo mambasuah kaki, baco doa tu. Ya, dapek lah, mak, doa mambasuah kaki. Hah? Sagalo nak dapek, balah, mak. Sampai mati alunyo dapek lah. Cubo lai, salamo ko kito ndak ado baraja nak. Kini lah kasempatan awak, mak, intan mutiara ado di kampuang awak. Grosir gadang pesantren. Ha, sakali-sakali mak-mak ambo patang Kamih malam Jumaik, dibukak kaji, pai awak ka tampek guru awak, yaitu nyo Muncak, Angku Muncak Mangkuto. Ha, bukak kaji, mak. Ha, kito cari kaji-kaji nan bantuak itu tu, ha. Ha, sadonyo adalah manyalamatkan awak. Nan ka manyalamatkan awak ko awaknyo, mak, urang lain ndak ka mungkin manyalamatkan awak doh. Pengen anda selamat, maka andalah yang akan menyelamatkan diri anda masing-masing. Nan guru hanyo manatiang kaji, marantangkan jalan ka kito tampuah, nan ka manyalamatkan tetap diri kito masing-masing. Kok baraja bana lah awak, ditatiang bana kaji di guru ka awak, tapi kito ndak maamalkan kaji, barati ndak yo salamaik diri awak dek awak doh. Ya, Mak? Ya, Bu? Ah, itulah nan kalimo keuntungan yang Allah berikan kepada orang yang melaksanakan solat berjamaah kelima waktunya, lalu di ateh titian Siratal Mustaqim, laksana kilat yang manyambar, awak tibo di gerbang surga, nan kato para malaikat, "Selamat untuk anda. Masuklah anda ke dalam surga, surga mana yang anda sukai." Salapan pintu surga, mak, piliahlah namo nan katuju, ni kato Allah, jo kato para malaikat. Bidodari mananti, ibu apak lah bagincu taba. Bidodari kaki, yo. Angong ko nan bidodari tu, ya. Kok tahu den sancak ko dah jimbai baliak di rumah. Bawa ko kini. Di bidodari tu, mak, mayuak sabana rancak. Baun bidodari yo, mak, 1.000 tahun perjalanan. Tatabaun. Ya, dua mamak nan saharun tu deh. Ditembak je minyak. Dia sampai 3 kilo baun eh. Ha, sampai. Sahinggo janjang labiah baun eh. Ditaruih jo baun tu mamak ka 3 hari lah batuka lah baun eh. Ha, lah baun bau basah lai. Anu urang ko baju ko tembak jo minyak harun bacuci indak. Bisa tambah lah. Lampek kali limpik minyak harun, lalu bacuci lai. Sakik kapalo mah baun itu. Tapi kalau baun bidodari, mak, 1.000 tahun perjalanan ibu bapak masih tabaun eh. Ha, ko ibu-ibu bapak nanti, semuanya kita adalah mencari keridhaan Allah dan surganya Allah. Mudah-mudahan kito ko mampu beribadah sapanjang nan bakecekan, sumbayang awak som berjamaah kalimo wakatunyo. Ndak mungkin di masjid, di rumah bisa, ndak ado imam awak nan kini laki-laki, perempuan boleh menjadi imam. Yang terpokok kito melaksanakan solat berjamaah kalimo waktunyo. Tu mangkonyo, mamak, sumbayang 40 tu termasuk itu lo untuangnyo tu. Salamo 40 hari, 40 malam, awak melaksanakan solat berjamaah. Akolah untuang jo labo nan dikajanyo urang banyak tu, mamak jo bapak. Kembali kito ka pokok kaji, benteng pertama adalah rumah Allah yang bernama masjid. Nan kaduo bentengnyo umat Islam tu, kato guru kito tadi, yaitunya Al-Quran. 6.660 ayat, 30 juz, 114 surek. Semuanya adalah perkataan Allah yang turunnyo malalui malaikat Jibril, turunnyo kabake junjuangan kito Nabi Muhammad. Payah dulu ko mamak Al-Quran ko, sanang awak kini cek mambaco jo ndak talok dek awak doh. Dulu Al-Quran ko mak baserak-serak latak e. Ado nan tatulih di tulang unto, ado nan tulih di palapa kurma, ado yang tatulih di perbatuan, ado yang tertulih di kayu-kayu. Ndak takumpua nan bantuak iko doh, Mak. Bara lo perjuangan ibu apak sahabat untuk mencetak Al-Quran ko, ah. Sahinggonyo sanang awak mambaco dari awal sampai terakhir. A nan kini ndak tabaco dek awak doh. Al-Quran lah bakabuik kuliknyo di rumah awak. Koran tiok sabanta tamaik dek awak mambaco tigo laman. Al-Quran kadang-kadang bulan puaso jo babukaknyo, Mamak. Padahal Al-Quran tu benteng han dek awak tu. Paga nan sangaik tagok dek awak tu, menyelamatkan kito di dunia sampai ka akhirat. Orang yang rajin membaca Al-Quran akan hilanglah di masa tuanya, yaitunyo panyakik pikun. Pengen mamak jo apak-apak ndak pikun maso tuo nanti. Ubek pel yang paling jitu adalah rajin membaca Al-Quran. Kadang-kadang awak kan umua 50 lah pikun. Ha, pikun eh. Tibo minantu topuang eh. Siang ko. Minantu siang. Lah jaleh minantu siang je kecilnyo. Aku lah pikun ko, Pak. Ha, kalau tibo di mamak kadang-kadang tu nan pikun lah diagiah nasi di anak eh. Bekonyo lari ka labuahnyo sorang, kadang apo deh, anak den diagiah den nasi deh. Pado amak lah bacindao diagiah nasi di anak eh. Ado pikun, Mak, ka jamban sumbarang ka dipancan, cirik sumbarang ka diseraan sajo, Mak, ako lah pikun maso tuo namonyo ko. Ah, ubek yang paling jitu, Mak, dari kini kito rajin mambaco Al-Quran. Ko benteng namo ko. Ah, tapaga diri awak, Mak, dari panyakik pikun. Atu mangko nan kato anak awak tadi, Al-Quran ko paga kito umat Islam ko. Kok lai kito amalkan kandungannyo, lai kito baco Al-Quran tu, ah, kito hayati dan kito amalkan aturannyo, mangko salamaik lah awak dinyo. Nan benteng ko aratinyo panyalamat. Iyo ndak? Kalau urang parang, Mak, duit benteng, ah. Caliak urang parang saisuak. Dia masuaknyo kasiak ka dalam karuang, disusunnyo amak-amak tinggi-tinggi tu, ah. Ah, tu benteng dalam parang tu. Sahinggonyo bisa mondok di baliak karuang, karuang baisi kasiak tadi, ndak ditembus dek piluru tu. Kok ado urang penjajah yang manembak, Mak, tasangkuik sahinggo karuang tu tadi. Ah, namonyo benteng manyalamatkan kito daripado yang akan maminasokan awak. Baik dari manusia, apolagi daripado binatang, mamak jo apak-apak, adalah manyalamatkan kito. Ah, mangkonyo Al-Quran ko tamasuak benteng yang kuat di awak, untuak awak salamat di dunia sampai ka akhirat. Jan disisio nak kirek Al-Quran ko, mamak jo apak-apak, bacalah, hayatilah, maawainyo bauduak nan rancak, jan sampai ndak bauduak awak maawainyo. Yo, Mak? Kandak, anu, pandang sabalah mato juo Al-Quran ko. Kiramaik, Mak. Mukjizat yang terbesar di Nabi itu adalah Al-Quranul Karim. Kemudian alai, Isra dan Mi'raj, mukjizat Nabi. Payah Nabi nyo mamak mah, manarimo iko ko. Al-Quran turun, ibu apak, Nabi dan kebingungan, turun Al-Quran. Ado. Surah Al-Ikhlas, "Qul huwallahu ahad." Baa mangko turun, mamak, Nabi Muhammad dalam paniang. Batanyo urang kapia ka inyo, urang banyak ka inyo, "Hei Muhammad," iyo. "Sia nan tu nala tu, baa nan tu nala tu, cubo kecekan." Tamanuang Nabi. Muyo, acau, eh. Baa nan tu nala, eh. Ha, oi Muhammad, kato Jibril. Jan paniang-paniang, aku baco. "Qul huwallahu ahad." Katakanlah kepada mereka, Allah itu satu. Allahu samad, indak ado bandiang, indak ado tandiang. Lam yalid wa lam yulad, indak baranak dan tidak pulo diperanakkan. Oh, manuang kapia, oh, tu nan tu nala, eh. Ah, jadi nah Al-Quran ko, mamak, turunnyo katiko Nabi dalam tasasak yang paling banyak. Turunlah Al-Quran, ibu apak, untuak kajawaban dek Nabi. Aku nan Al-Quran ko, ah, mangkonyo nyo jadi benteng lo di awak, mamak jo apak-apak. Sudah tu akhir, bacaliak dalam minit video ambo. Lah 1 jam ambo bacaramah. Tarakhir, benteng awak umat Islam ko, nan kato guru kito tadi, yaitunyo berzikir kapado Allah. Sebab nan bazikir ko Allah yang perintahkan, bukan ustaz, bukan buya, bukan tuanku. Allah yang manyatokan dalam Al-Quran. A nan kato Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah yang perintahkan. A baso awaknyo nan kato Allah, "Hai para orang-orang yang beriman, andak berzikirlah kalian kepada Allah pada waktu pagi hari dan pada waktu sore hari." Allah yang perintahkan awak banyak berzikir kepada Allah. Dalam kenyataannyo, bazikir ko kito pamaleh. Satiok ucapan zikir nan kito baco, ado kegunaannyo. Ado untuak mamukak pintu razaki, ado untuak mamukak pintu makrifat, ado untuak mamukak keyakinan kito. Semakin banyak awak berzikir kepada Allah, banyak kemuliaan-kemuliaan yang Allah berikan kepada awak. Para-para ulama yang sukses tu, amak-amak, rato-rato lazim bazikir sadoalahnyo. Ndak ado nan pamaleh bazikir tu. Yo ndak? Awak indak, zikir pamaleh, lamo nak buya mazikir nyo. Ubek-ubek, eh. Amo na, lah, yo. Antah kantuak gai. Iyo ndak? Ah, padahal zikir ko, ibu bapak, banyak yang ka diperbaiki dalam kehidupan awak. Razaki mungkin diperbaiki, maripaik barangkali disampaikan, iman barangkali disempurnakan, kesabaran awak kurang disempurnakan karena kekuatan zikir yang kito baco. Apolagi zikir la ilaha illallah, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Sarancak-rancak zikir, ketahuilah olehmu bahwa sesungguhnya zikir yang paling afdal adalah kalimah la ilaha illallah. Anak kini zamannyo kan zikir ko, Mak. Kadang-kadang dulu ambo sumbayang tampek-tampek lain, eh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Awak kebiasaan ko? Dibaco doa istighfar lu. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaika ya salam. Dibaco doa sampai tamaik beko, sampai zikir subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar. 33 kali banyaknyo. Ah, urang ko antah baa ko lah. Antah nyo ndak sanang awak bazikir, antah ko doso nan keceknyo nan awak buek, awak bazikir dikabuik lari. Banyak nan kata tu. Bantuak urang ahli ibadaik bana lo paja-paja tu. Iyo, banyak nampak dek ambo tu. Alangkah baiknyo zikir lo awak sabanta. Banyak nampak dek ambo tu. Assalamualaikum. Ah, mulai baco subhanallah, ni kabuiknyo badoa je capek tu. Tongak lai. Seakan-akan atinyo manulak urang zikir ko. Sia ko lah guru paja tadi. Yo. Banyak tu mamak jo apak-apak. Alasannyo zikir ko ndak uleh ka kareh, zikir ko ndak uleh samo doh. Tu nan lah, tu nan pakak doh. Ha, ko dinyo mamak jo apak-apak. Ha, tagak paja tu siko dangkang kapalo cek. Ayo. Zikir ko mamak jo apak-apak perintah Allah tu. Urang bazikir jo awak hormati, mak sayang tu, tu nan lah kawa. Apolagi awak sato bazikir. Ko ndak urang zikir dikabuik lari. Ah, banyak karakter manusia di ateh dunia ko nan itu mamak jo apak-apak. Iyo ndak? Memang jo hukumnyo kan sunaik itu nyo, ah. Cuman harga mahargai ni ndak ado. Mandoa ka urang tu nyo. Urang doa si cilak, eh. Mandoa ko samo, doa sorang. Manton, permintaan kito beda-beda. Dia minta godok, urang minta goreng. Mandoa ko, Mak, kadang-kadang awak ndak pandai mandoa, yo, Mak. Dia mamak ambo nan tuo-tuo ndak pandai doa tu. Awak suruah buya mandoa di muko. Awak mamin je nyo. Amin. Amin. Ciek mamin ni ndak takawa. Pado amin tu, Mak, kalau kito kaji, amin tu kan ampek huruf tu. Alif, mim, ya, nun. Yo ndak? Alif, mim, ya, nun. Terjadinyo amin. Katiko seorang manusia mambaco amin, amin, lansuang manakua malaikat barampek urang tu. Sia malaikat nan manakua barampek urang tu? Partamo, alif tatulih di kaniang malaikat Jibril. Jadi, nan alif ko, Pak Bu, di kaniang Jibril tatulihnyo. Mim tatulih di kaniang malaikat Mikail. Ya tatulih di kaniang malaikat Israfil. Nun tatulih di kaniang malaikat Izrail. Ketika seorang manusia di permukaan bumi membaca amin, malaikat nan barampek tu lansuang nyo manakua. Tau. Tunduak kapalo e. Ndak nyo tagak-tagak doh, Mak. Manakua. Kato tu nalak, "Wahai Jibril, wahai Mikail, wahai Israfil, wahai Izrail, tagakan kapalo kalian." Nan kato malaikat nan barampek ko, "Ya Allah, ya Tuhan, kami indak ka maangkekan kapalo kami doh tu nan lah, oi. Sabalum bawa Angkau ampuni dosa-dosa orang yang mambaca amin." Barulah ka pade, Pak, ciek amin kajek baru. Jadi, malaikat nan barampek ko nyo manakua, Mak, ndak ka dibangkian nyo kapalo doh. Sabalum nyo baa, "Ampunilah doso urang baco amin itu nan lah, baru kami bangkian kapalo kami." Oh, itu kandak kalian, jadi. Den ampuni doso si anu nan baco tu. Sia namo e? Si Roslaini. Alah, ampun tu lah, lah. Oh, tagak malaikat kapalo lai, Mak. Takah tu bana masalah amin ko. Indak, kadang-kadang mandoa cilak-cilak je. Siang-siang digilinyo. Mota bagai. Kin saruang kawan nan baelo bagai. Tilakuang kawan nan bajujuik. Mamin ciek doa tarapek, mamin ndak lamuah. Ha, ko mamak nan banyak kini, ya. Ini, Mak. Oh, banyak kaji kan pulang ni, Mamak. Ha, sumbayang bajamaah, amin beko, amin. Amin. Ha, ciek amin karajo punah doso deh. Ko indak, muncuang sabalek antaha lo. Mangamek e. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ado manampuang doa e amba e tabu. Nyo mintak ka tu nan lah tangan ka ko yo. Kecek tu nan lah, ado urang mandoa kana. Urang mandoa ni madeko. Ado nan madeko. Jadi mamintak ndak serius. Kato tu nan lah. Paja ko mamintak tu apo ya? Ya, sabab nak mamintak paja ko. Akhirnyo main lah, lah tatunda lo lah keinginan awak. Karano kito ndak serius dalam mamintak. Sedangkan serius mak bapicia-picia ci mato tangah malam. Woi, tuo. Ya Allah, ya Tuhan. Ya Allah. Ini tantu ini kita lah. Ayo nak. Jadi ibu bapak-bapak, adab berdoa ko ado aturannyo. Nabi Muhammad, contohlah Nabi Muhammad ketika berdoa. Nabi Muhammad tu, Muhammad berdoa kepada Allah, taranggang tangannyo ko di katiaknyo. Mode ko. Indak. Ha, batang di pao. Mangana. Sapanjang tadi baru ko doa baco. Liek dulu doa dibaco jo lai. Anak takah tu syukurlah awak mak panjang doa dibaco dek kawan. Awak ndak tantu doa tu. Ciek mamin jo awaknyo. Seandainyo Allah kabulkan satu buah doa tu mak. Oh, alah sanang awak tu dunia sampai ka akhirat mak. Jadi ibu bapak-bapak, lah labiah daripado jam takaran bacaramah pado malam kini. Mudah-mudahan nanti ko macam tadi bakato anak-anak kito lah, kok guru ko gadang bana lo ko. Anak-anak pesantren awak, mudah-mudahan beliau manjadi buya lo nanti. Yo tuanku lo nyo, bisa lo nyo berdakwah, manyampaikan kaji, salamaik badannyo, salamaik lo urang kampuangnyo, urang banyak dek kajinyo. Amin ya rabbal alamin. Awak bisa memakmurkan masjid, membaca Al-Quran, kemudian berzikir kepada Allah. Semuanya itu adalah menyelamatkan kita di ateh dunia sampai ka kampuang akhirat. Pado malam kini ko ado kato nan talunsuang, muncuang nan tadorong. Jo kato-kato ambo mohon maaf. Baa di kito basamo lagi maaf ambo ka? Lah, ya, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.